sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 14, mwei nĩ wa thanthatũ, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Lois Mwĩkali nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na mbete amba ũkũnengelelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Goons are using police vehicles to attack Kenyans. Atongoi ma ũlei kũtũla mũtĩ President Ruto na Murkomen kwa ũnenga vinya mbũlĩli kũtolonga mũuo wa Kenya. Kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Edwin Sifuna kũtangaasa kana atongoi ma Linda Mwananchi nĩmeũkwatana na ngalĩko ya ũlei. Unasikia mtu anasema, "Oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hawa ni tungati, hawa ni tugunia. Hawa ni cousins, hawa ni maadui." Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. President Ruto kũendeea kũtũla mũtĩ atongoi ma ũlei aimakonany'a na ũkavila na kũaany'a Akenya. Hii ni wakati wa Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. The fiscal deficit will be financed by net external borrowing of 116.2 billion. Na nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla ũteti na mawendekethyo ma budget. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na yĩkũlĩtye, Senator Sifuna nĩwatangaasa kana Linda Mwananchi nĩkũkwatana na United Opposition. Nũkwona ngwatanĩo yoo ta ĩkasya matunda 2027 na kwosa ũsumbĩ. Senator Sifuna nĩwatangaasa kana Linda Mwananchi nĩkũkwatana na United Opposition. Nũkwona ngwatanĩo yoo ta ĩkasya matunda 2027 na kwosa ũsumbĩ. Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ tĩlika nthĩnĩ wa vilingi vala atongoi ungu wa ngwatanĩo ya vamwe ya ũlei ĩla ĩvatisĩtwe ta Alternative Government nĩyatwaĩĩsya ndambũka mũthenya wa katatũ kĩatĩanĩsyo ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua isionĩ sya Bungoma. Matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP, Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper Patriotic Front, na Eugene Wamalwa wa DAP-K. Atongoi aya nĩmatũla mũtĩ President William Ruto na Minister Kipchumba Murkomen maiweta ta methĩĩtwe mainenga mbũlĩli vinya kũtolonga mũuo wa ene nthĩ vala aa me ngalĩko ya ũlei maumanĩa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa atongoi ma kanisa ala manatwaĩĩsye syĩkalo sya ũkunĩkĩla budget kũũya Ilovi kanisanĩ wa All Saints Cathedral. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Atongoi aa evo Rigathi Gachagua nĩmaweta kana nũndũ ena makũlyo kwona mbũlĩli ilikĩla ene nthĩ me athaithi na atavany'a kanisanĩ kĩvathũkany'o. O yĩla maovisa ma volisi masyaĩĩsye kana maloelye kĩĩ kũendeea mate matambya mekwosa. Tukumbushane pia, hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral, wameweka magoon. Mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakuweje, wakaleta magoon, wakatawanya watu ambao wana heshima duniani kote kama vile Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, TISA. Kila kuchao, hawa watu hawajui watafanya nini. Vaa maitũla mũtĩ, minista mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen meweta ta ũvalũkĩte vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na ta wĩthĩĩtwe aivangĩthya maũndũ aya e mwamba na atongoi angĩ silikalĩnĩ. Tell our senior police officers, we know 98% of you are opposed to goonism. 98% are complaining that Kipchumba Murkomen is too much, that you can no longer tell the difference between police and goons. Goons are using police vehicles to attack Kenyans. Kwa vamwe nĩmaendeea na ũweta ĩla meũselela silikalĩ mwaka ũkĩte maiketĩkĩla ona vanini maũndũ ta aya kũendeea, na kana maovisa ala makonanĩtw'e na maũndũ aya nĩmakosewa matambya ma kũĩkĩĩthya kana nĩmasũngĩa makũlyo kotinĩ. Kwĩthĩwa kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩ ũvathũkanu na mwĩao na mateũsesea mwene nthĩ ũndũ katiba ka Kenya kamanengete watho. I want to put police officers on notice. We are now keeping a record for all acts of excessive police action. Wale commanders wanakubalia goons waumize Wakenya, we are keeping a record of your name, your service number, and what happened. Next year, in October, you will face the law. Ĩngĩ nĩmaendeea na ũsukumĩa kũweta kana nĩmeũvetanga silikalĩ ĩla yĩvo ĩtongoew'e nĩ President William Ruto kĩvĩlanĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe. Maikũlya ene nthĩ kũendeea na ũmakwata mbau kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtongoi mweũ vaa Kenya ũtonya ũthĩnĩkĩa kĩo kya mwene nthĩ. Nataka Bwana Ruto ajue, mimi kama practitioner wa mambo ya foreign relations, yeah? Najua wewe Ruto unaenda tu kwa maslahi yako, sio kwa maslahi ya Afrika nzima. And we want the French people to know, to take note. Hakuna mtu ambaye anasema watoto wake, rais wa jamhuri, wapigwe risasi kwa mguu. Hata kukaribisha huko ni aibu, na tunataka wao wazungu wajue hivyo. Mimi naona hii mtu amekuwa mtalii, ametembea, anafikiria hapa ni ng'ambo. Hana idea what is happening in this country. Hana habari nini inaendelea. Nafikiri kwa sababu ya kusafiri kila siku, akiongea akiwa hapa nyumbani, amekuja kuchukua nguo, kesho tena anaenda Ufaransa. Anakuja kuchukua nini? Anatoka ndege hii, anaingia hii. Anatoka hii, anaingia hii. Sasa ameingia juzi kuja kuchukua nguo. Kesho anaenda Ufaransa. Sasa yeye amesahau ati Kenya sio Ulaya. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, na ũla ũtongoesye ikundi ya Linda Mwananchi, nĩwatangaasa kana atongoi ma Linda Mwananchi nĩmeũthi ũkwatana na ngalĩko ya ũlei ya United Alternative Government. Aineena Thika ũmbanonĩ wa Wanda, Sifuna nĩwawetaa kana kĩeleelo kĩnene kya ngalĩko ya ũlei na Linda Mwananchi nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Ũmbano ũsu wa Linda Mwananchi nĩwavikwa nĩ atongoi kuma kyamanĩ kya ODM, Wiper Patriotic Front na Jubilee, na vala ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata wakwatĩanĩa namo. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Syumwa ilĩ ĩtina wa ikundi ya Linda Mwananchi kũuta mauma ndambũkanĩ yoo kaũntinĩ ya Masakũ, yu atongoi aa nĩmatonyelela ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na kĩuutani kĩnene. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mayamba kũthaithĩla kanisanĩ wa AIPCA Thika Cathedral, na ĩtina matembela mũsyĩnĩ wa Thika mũvaka kĩwanzanĩ kya Kĩvulini, na vala matwaĩsya ũmbano mũnene na ene nthĩ. Seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana ikundi ya Linda Mwananchi nĩkũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kũĩkĩĩthya kana nĩmamwĩnũkya President William Ruto nyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi, tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika wewe! Thika wewe! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kwote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Huyu jamaa atapitia wapi? Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto kwa kũendeea kwambatya ngalama ya mĩkalĩle, maiweta kana mwene nthĩ wa ũkwati mũnini aendee na kũũmĩa. Natoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free. Kazi hakuna. Zile zenye ziko pia, ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. O na ĩngĩ atongoi aa ma Linda Mwananchi na ala maumĩte syamanĩ kĩvathũkany'o nĩmaweta kana meendeea na ũmũsukuma President William Ruto mũvaka maĩkĩĩthye kana nĩmamũvetanga ũtongoinĩ. Hatutakosa kupiga kelele kama shule zetu zinaharibika, kama afya yetu inaharibika. Kwa hivyo, President Ruto, you should be ready for more noise. Kasongo is not listening. Please pray for him to listen. Kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi. Kasongo amefukuza vijana kazi. Tunasema red card. Harambee! Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Hadi asiende! Hadi asiende! Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ũngĩ nĩ kana President William Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kĩ-mbaĩ na ala mekwothothea mũaanĩko wa kĩ-ũteti. Aineena kanisanĩ wa Seventh Day Kiserian, kauntinĩ ya Kajiado, President Ruto ta mũsumbĩ asya nĩwĩyumĩtye kũthũkũma kũtethya Akenya na kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Susan Kavili ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa Seventh Day Kiserian kauntinĩ ya Kajiado, President William Ruto nĩwasya we ta mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya nũkwĩkĩĩthya nĩwathũkũma Akenya na kũtwaĩsya Akenya na mbee. Na kazi ya rais mimi nilitafuta. Na nilitafuta hiyo kazi kwa sababu niko na imani Mungu ako na sababu amenifanya niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa wakati huu. Na nia yangu ni kutimiza na kuhakikisha ya kwamba nimefanya bidii mapenzi ya Mungu yatimike katika taifa letu na taifa la Kenya liweze kubadilika. Mimi natambua ya kwamba there must be a reason God has made me president in Kenya at a time as this. And that is why I go the extra mile, I do my very best to make sure that Kenya becomes a country that we can all be proud of. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ala meũtwaĩsya siasa sya kĩ-mbaĩ, aiweta ta mekũthothea mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ kwa Akenya, aĩ mendaa matwaĩsye siasa sya kũete maendeeo kwa ene nthĩ. Najua nasikia watu wengine wanaendesha siasa ambayo iko na fitina mingi, iko na chuki mingi, iko na matusi mingi, iko na ukabila mingi. Unasikia mtu anasema, "Oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hawa ni Tungati, hawa ni Tugunia. Hawa ni wa bara, hawa ni wa sijui pwani. Hawa ni cousins, hawa ni maadui. Hawa sijui ni nini." Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kugawanya watu. Wewe mtueleze sera yenu, mpango yenu. Nake ngavana wa Homa Bay, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, Gladys Wanga, nĩwamatũla mũtĩ ndongoi sya ũteti, aĩ mendaa monany'e mawĩa ala methĩĩtwe maitethya kwa ene nthĩ. Ukweli wa mambo, lazima saa hii kila mtu ambao anaongelesha Wakenya, talk about your record. Wewe umefanya nini hiyo miaka yote kwa Wakenya? Kama ulikuwa DO, ulifanya nini? ama uliiba relief food, ama ulileta utenganisho, ama ulifanya nini, weka record kwa meza. Put your record on the table. Kama umekuwa waziri kwa miaka 40, weka record kwa meza. Weka evidence kwa karatasi. Watu waone ile kazi ambayo wewe pia umefanya wakati ulipata nafasi kuwa kwa serikali. Nake mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwasya kana silikalĩ nene nĩendee na kwaĩlya maendeeo o vamwe na kwaĩlĩlya mwene nthĩ ũkwati. We have housing levy. People are complaining, but we can see the results of the collections. The results are eminent and they are evident. So you are raising money from within to develop our own country. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Director wa Kenya Railways Philip Mainga nĩwakũlya ene nthĩ kwĩkalany'a na mũuo na silikalĩ ĩvindanĩ yĩĩ mĩlati ĩendee na kũetwe isionĩ syoo. Aneena kavindanĩ ka ndambũka yake kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya AIC Iyuni Mbooni umĩlonĩ wa sua, aimenda atongoi ala me silikalĩnĩ kũlilikana ene nthĩ kwa kũmaetea mĩlati isionĩ syoo. Titus Makau nũkũtũelesya. Aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Iyuni Mbooni umĩlonĩ wa sua, Mainga nĩwamenda ene nthĩ kũvoyea ũtongoi wa nthĩ ya Kenya nĩ kana ũkavikĩe na kũmũthũkũma mwene nthĩ na wĩananu. Aimenda ĩngĩ methĩwe na ũuu na ndaĩa kwĩ ũtongoi ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kũkwata mĩlati ya maendeeo, vala ĩngĩ wamenda ene nthĩ kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwona mĩradi ya malelũ o ũndũ ũmwe na iao ĩendee na kũthela, ũndũ mendekethetye ĩtwaĩĩw'e. Na niwaulize swali. Last year tulianza kuongea mambo mengi hapa kwa kanisa. By the way, hapa kwa kanisa sisi huongea maneno. Sasa ni heri musikize mambo yetu. Hii kanisa tunaongeanga mambo mengi. Kwa sababu hii ni jamii. Sisi ni jamii. Tukaanza kusema mambo mengi ya serikali na ile mambo serikali inatufanyia na ni nini tunaweza kufanya pia. Na Mungu ametusaidia. Na sitaki kusema, "Oh, sijui ni mimi ama nini." Lakini nimekuja mara ya kwanza na hii njia, hata mimi nimekuja kama nyinyi, na nimeona lami. Sijakuwa hapa kwa muda mrefu. Hakukuwa lami wakati nilikuwa hapa. Si tunaendelea vizuri? Si ile bridge ingine ya hapo nimeona imeendelea, imefika katikati. Kwa hivyo, pia tuangalie, tukuwe na heshima kidogo. Kuna watu wanaongea ongea, lakini kwa kanisa pia, na watu wale wako hapa, tukiomba, tuombee serikali yetu, tuombee rais, tuombee wale watu wana support rais, ili maendeleo kama hii iendelee kuingia hapa kwetu. Angĩ no mamenda atongoi kuma Mbooni makwatane na ũmwe kũendeea kũsukumĩa mĩradi kĩvathũkany'o kũtwaĩw'a kĩsionĩ kyoo, aimenda ala me silikalĩnĩ kũthũĩa ene nthĩ. Maũndũ maingĩ Ngai nũtwĩkĩte, tiw'o? Na Mbivilia yaasya, vai ũndũ ũngĩ twĩka Ngai nĩ kũmũtũngĩa kyaũ? Hawa pia, unaona hapa wananisaidia sana kwa kusukuma vitu zingine. Our PS, by the way, ni mkubwa wangu kwa transport, so atasema tunafanya na yeye kwa Ministry of Transport na amesimamia idara kubwa. Kwanza leo nitamuomba atuwekee airstrip. Nitamuomba tu, na najua atafanya. Ako na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Lingine hakuna maana ya kuja na unatumia masaa mengi, si ndio? Unateremka tu. Si tuko nyumbani? Na huko kwingine pia, pengine atafanya hivyo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kanisanĩ wa AIC Iyuni Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ, ĩndĩ nenda twambe ũsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Seneta Sifuna nĩwatangaasa kana Linda Mwananchi nĩkũkwatana na United Opposition nũkwona ngwatanĩo yoo ta ĩkasya matunda 2027 na kwosa ũsumbĩ. Seneta Sifuna nĩwatangaasa kana Linda Mwananchi nĩkũkwatana na United Opposition nũkwona ngwatanĩo yoo ta ĩkasya matunda 2027 na kwosa ũsumbĩ. Tambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwĩtwa Laban Musyoka, captain wa Ikanga Volleyball, easya ĩ ngwatanĩo noyo ĩkasinda Ruto. Ũngĩ akasya ĩkasya matunda nũndũ makwatana kyama kyoo kĩkethĩa na vinya, na kyama kya Ruto kĩikethĩwa na vinya, kwoou akenũka. Ũsu nĩ Saimo ekĩtĩse mĩkaũnĩ. Mũtongoi TV, yu ũlei no twosa silikalĩ. Team Ruto no menũka 2027. Ũsu wĩtwa Sifuna Junior wa Kaiti Kĩlũngũ Kalongo, kana Peter Mboya. Ũngĩ asya ĩ makwatana ĩkasya matunda, ĩtwa Miriam John wa Makele Secondary. Kalonzo ni tosha, Ruto ni one term. Ũsu nĩ maũndũ kuma Malawa. Kalonzo Musyoka akoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ta simũ. Ninye Titus Mwangangi Kĩsovi kuma Kitui County, Kanyangi Ward, na mũthya akasya eĩtwa ũsumbĩ, easya ũsumbĩ no wa ũlei. Ũsu nĩ Manzoni kuma ngalĩkonĩ sya Kalawani, na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu ala mũtha mwitũma nambanĩ 23915. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisokethya nĩtwĩtha twĩosa mawoni ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya Facebook. Ndũkathi vaasa. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 4000, kana kwĩsĩla 0791 44 4000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya. Amũika na asomi kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ ĩla yĩ Kĩtui kya Katĩ nĩmaweta kana wodi ĩsu kuma mwambĩlĩlyo wa silikalĩ sya mũtiũũko na kĩnandũ kya NGCDF ndyaakwata mũthũkũmi o na ũmwe ũthũkũma mwanyanĩ ũsu, na kĩĩ kwothotheea kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo kwa kwĩthĩwa ũte na mũneeni ũtetheesya kũsukuma maendeeo. Maineena kanisanĩ wa AIC kya Mũthea Mĩambanĩ, nĩmaweta kana kĩsio kĩu kĩtiĩtwe ĩtina nũndũ wa kũvathwa maũndũnĩ ma ũtongoi, na vena vata wa kwĩkonia na ũtongoi wa ngasi syonthe ũnyuvaninĩ mũnene ũla wũkĩte. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Amũika na asomi kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ ĩla yĩ Kĩtui kya Katĩ nĩmatũla mũtĩ atongoi kwa kũvatha wodi ĩsu kwa ĩvinda ĩasa, vala maweta kana kuma mwambĩlĩlyo wa kĩnandũ kya NGCDF na silikalĩ sya mĩtiũũko ĩvo ĩla ya kaunti ya Kĩtui, wodi ĩĩ ndyaalilikana kũkwata mũtongoi kũthũkũma silikalĩnĩ wa kaunti ya Kĩtui kana mũvĩanĩ wa kĩnandũ kya NGCDF, na kwa kĩu wodi ĩĩ kũtiwa ĩtina mũno kĩmaendeeo. Ĩla twambĩĩe silikalĩ sya mĩtiũũko myaka 15 nzelu, andũ ma Mĩambanĩ tũyaakwata minista kana CEO, kethĩa twĩ minista wa malelũ, malelũ maitũ maĩthĩa mailyo. Ũsu nĩ w'o. Nĩngũtavyu ndĩkala vaya Kĩtui vala syĩndũ syaĩawa, ũithi kwa kĩvasya masatanie syathela na Mĩambanĩ makũlwa nĩkw'e. Tũikũna kura, andũ ma Mĩambanĩ twĩvo, tũikũna siasa twĩvo, lakini syaina kũawa tũyĩvo. Maineenea kanisanĩ wa AIC kya Mũthea, nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũsukuma kwaya wa kanisa ũsu, amũika nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla w'onthe ũkũmantha ũtongoi ate na agenda ya wodi ĩĩ ũndũ ĩtonya kuma mathĩnanĩ. Mũkwĩw'a focus ĩkwayo nĩ vaa Kĩtui. Andũ aa ma Kĩthomboanĩ, andũ aa ma Kĩthomboanĩ no makatwambe kũnengane ndaĩa twĩ namo ta andũ ma Mĩambanĩ. Nũndũ ve ũndũ mesĩte kwĩtwe, ũkwĩthĩa andũ ma vaya ũu kyambĩlya, mooka makyasya atĩĩ, ithyĩ tũkoka Mĩambanĩ kwongeleela kura. Aĩ namo mekĩte ũkoma, yu meteelete that time yĩse kũka ĩvinda ĩkuvĩ kana moke tũkwongeleele kura. Ĩngĩ nĩmaweta kana wodi ĩĩ nĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo kumana kwa mũndũ wa kũmaneenea nthĩnĩ wa silikalĩ wa kaunti ya Kĩtui, na menda onthe ala meũmantha ũtongoi kwĩkala nthĩ na asomi kuma Mĩambanĩ kũmanya ũndũ wodi ĩĩ ĩkũkwata ũmwe woo ũla ũtonya ũsukuma maendeeo katika silikalĩ wa kaunti ya Kĩtui na kĩnandũ kya NGCDF ĩvinda yũkĩte. Kũu Mĩambanĩ nĩtũnoie ta kũtũmĩwa ta second option. Na direction ĩla ithyĩ tũtekie na mũsimamo witũ na andũ maku, hata huu Jeff tunamwita arudi hapa nyumbani. Twambe kũka twĩkale nthĩ, tũsame ta andũ ma mũsyĩ. Twasya atĩĩ, ethĩwa kũu Mĩambanĩ twĩkwona kĩtumi kya kũũngama ĩtina waku, na tutaenda na wewe. O na andũ makwĩte ivĩla Mheshimiwa Mavati. Inyw'onthe mwĩ athokye, lakini ũkũka kwĩtya kĩvĩla Mĩambanĩ first thing, hashtag Mĩambanĩ first, twambe ũmanya ĩkitũ nĩ kyaũ. Kweli, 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 kweli. Nũtũnenge mwanya, tũthi tũkekale na makwĩtya ivĩla na Mheshimiwa Christmas Ireri Mwene Mavati, na ala angĩ na ala makwĩtya ivĩla sya ngavana na sya MP, ta professionals sya Mĩambanĩ, kwona alimũ vaa, twĩkale vu nthĩ tũlalamĩkĩle Mĩambanĩ angĩ mootana naitũ tũtalwe. Nĩ livoti ya Vilingwa Maũvoo kuma Mĩambanĩ ĩla yĩ Kĩtui kya Katĩ, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩlika nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, maiweta bajeti ya silingi trilioni 4.82 ĩla ĩnasomiwe nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi wakana ũyũ, ĩnaĩ na mawendi ma Kenya mbee. Atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei nĩmendekethisye bajeti yoo ya trilioni 4.32 ĩkwongela ene nthĩ kana ĩtekwongela ene nthĩ koti, yolote ũtũmĩi mũthũku wa ilovia na yĩna kĩnandũ kĩ mwanya kya bilioni 80 kya kũseũvya myanya ya mawĩa kwĩ amũika. Nowe ũnaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũnengane masavu aa ma budget ya ngalĩko ya ũlei. Ndalili syonthe syonany'a mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eoneka nĩwe ũtonya kwilĩĩlwa moko kũũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei mĩthenya kauta ĩtina wa ndoto ta ĩĩ ya ũla ũnaĩ Deputy President Rigathi Gachagua kũsimwa nĩ koti wa ĩũlũ vaa Kenya kũatĩanĩa na ũtwi waw'o wa kana Gachagua anang'uthũlilwe kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya aki. Vala kambi syelĩ, ĩla nĩ silikalĩ na ĩla ya ũlei, syendeeie kumany'a yutĩa kyumwa kĩĩ ĩlembetanĩ ya Western. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa bajeti ya trilioni 4.8 ĩla ĩnasomiwe nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi wakana wa kyumwa kĩĩ, mũvĩa wa kĩsomo nĩw'o ũnatethekie mbeange kwa kũkwata bilioni 780. Ũatĩĩo nĩ ũla ũsesei na bilioni 500, na ĩndĩ ũla wa waki wa malelũ na bilioni 200. Vala silikalĩ ĩvanĩte kũkolany'a trilioni 3.6 kũĩkĩĩthya bajeti ĩsu nĩyaĩla. Ĩndĩ vasulĩte trilioni 1 ĩla silikalĩ ĩvanĩte kũkova vala ngalĩko ĩla ĩnaumisye bajeti yoo ya trilioni 4.3 ĩla ĩnawetie nĩyo yaĩle ya Kenya, ĩndĩ ti ya Kenya Kwanza ĩla manawetie yusũĩtwe nĩ maweku. The fiscal deficit will be financed by net external borrowing of 116.2 billion, equivalent to 0.6% of GDP, and net domestic borrowing of 1 trillion and 30 billion. To preserve debt sustainability and strengthen economic resilience, the government will continue implementing fiscal consolidation measures anchored on enhanced domestic revenue mobilization, strict expenditure controls, and improved efficiency in public spending. Given these reforms, the present value of public debt to GDP is projected to decline steadily towards the approved debt anchor over the medium term. Nothing, though, in all these years of public life has prepared me for the cruelty of this budget, because that is what it is, not just incompetence and miscalculation, but cruelty. The cruelty of a regime that knows exactly what it is doing to its people, has the treasury documents to prove it knows, and has chosen to proceed anyway. Ũsominĩ wa bajeti ĩsu ũla ũneekiwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũneenekie ũyĩkĩa Kalonzo Musyoka mũsitalĩnĩ wa mbee ngalĩkonĩ ya ũlei. Vala ndeto ya Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kwoneka yongelekile mũno ĩtina wa ũtwi wa koti wa ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya wa kũlũlũmĩĩlya kũvetwa kĩvĩlanĩ kwa mũtongoi wa kyama kya DCP na ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua, ũla ũtonyekanu wake wa kũkitĩa ũsumbĩ mwaka twathi ũnatheeie vyũ. I'm shocked by the 350-page decision of the three-judge bench of the High Court of Kenya, pronouncing itself and holding that my right to fair hearing under Article 50 of the Constitution was violated, and then ironically purporting to uphold the impeachment. Most sincerely, we stand here today with tremendous respect to the judiciary of our country. While we respect the ruling of the High Court, we totally and fundamentally disagree on the interpretation of the law and application of facts. The long-standing legal principle of natural justice and the right to a fair hearing has been trashed and ignored in broad daylight. What a sad day for those whom have undergone this in the past and those who face the same in future. Ngalĩko ya Linda Mwananchi kyamanĩ kya ODM yoneka kwĩtha elekele ngalĩko ya ũlei, kambi sya kĩũteti syoneka kũtiwa sili syĩsyoka ũsakũanĩnĩ wa mwaka twathi ĩla ya silikalĩ na ĩla ya ngalĩko ũlei, vala kambi ilĩ syambĩĩsye kũkwongelany'a myei 13 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Ũthanthatũ ũũ, President William Ruto na atongoi ma ngalĩko ũlei maĩkĩanĩsya makombola me ĩlembetanĩ ya Western. Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah anatukana mimi na Ruto. Ruto analia ati miaka 40, miaka 40. Ndiyo, miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Na mipango marudufu na wananchi wa Kenya, msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo, anakwenda Kakamega. Anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki. Watu ambao hawana mpango yeyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku, wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa choir, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, "Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, sijui nini." Ĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Vea Mũlei Mũlinge nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ĩsu, na nĩyo ĩkũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo. Sililikĩte mwendonĩ wa saa 3:36, na yu tũtie mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nĩ kenda ũthingĩlĩĩle maũvoo mbeange nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Lois Mwĩkali, twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo. Nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kwĩkwatw'a kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 11 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatw'a kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatw'a kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatw'a kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatw'a kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.